Wedi dim curo bach o retro bob un ein hefyd dwi. Na, yn union. Wedig pan sy'n maddian i talu am gemau newydd. Na trons. Dwi'n chwarae ysperfec. Bydd yn ddigwydd i Sonic. Fyniad Sonic 3 oedd e'n andros o dda, a wedyn ar ôl hwnna, oedd e just, wel, yn tits up, really. Ie, wel, Daf, ti'n eisiau gwybod. Mae'n stori hir a depressing. Ti'n di gweld fi yw hir a depressing. Cafodd Sonic the Hedgehog ei eni yn 1988. Ateb Sega i eicona'r cyfnod, gemau fel Mario, Pac-Man a Donkey Kong. Be oedd y llais na? Yn yr 80au hwyr a'r 90au cynnar, roedd Sonic Mania wir wedi cydio, ond mae'r byd yn le mawr drwg i ddreinog bach wedi'r cwbl, ac mae gan enwogrwydd ei ochr dywyll. Ni fel bod yna rhywbeth o ffilm ddogfen yn cychwyn o'n cwmpas ni. Standard. Yn y frwydr rhwng Sega a Nintendo yn y 90au cynnar, Sonic the Hedgehog oedd ar flaen y gad. Fe wnaeth y byd a'r beirniad ddisgyn mewn cariad efo cyfres o'i gemau ar y Master System, Game Gear, Mega CD ac wrth gwrs y Mega Drive. Miles per hour. Miles per hour. Miles per hour. Dim ond nawr fi'n deall y joc na. Hisht! Sega. Pa mor boblogaidd oedd o? Wel, roedd ganddo fo ei gartŵn ei hun, cyfresu comics gwahanol yn America, Japan a Phrydain, a wnaeth neb llai na Michael Jackson ei hun gyfansoddi ychydig o'r gerddoriaeth ar gyfer Sonic the Hedgehog 3. Wow! Michael Jackson! Wow! Rhywun oedd yn nabod Sonic yn dda iawn bryd hynny ydy Super Mario, sydd bellach yn gweithio fel cogydd pasta ym mwyty Little Italy, Aberystwyth. Ie, ni'n nabod y boi. Nôl yn 94, nes i methu £2.70 dda ddod i weld Police Academy 7 efo fi. Nath y talu fi'n ôl, nath eff. Ie, o'n i'n gobeithio sy'n gynnach chi straeon bach mwy juicy a dweud gwir. Juicy? Ie, wel, o'n i, fe, a Bart Simpson un tro yn gaff MC Hammer, o'n i'n neud y Macarena. A pwy ddoth mewn, o'n He-Man, Donatello a dau o'r California Raisins. Ac yn sydyn Pam fysa unrhyw un yn mynd i weld Police Academy 7? Pawb y go hwnna dy'r un gweitha? Cym dy bilsan! Roedd hi'n cu yn un o'r ysbrydion o'r gêm boblogaidd Pac-Man. Heddiw, mae'n cael gwaith achlysurol fel extra ar Most Haunted. Os o'n i'n sanus, bro. Taswn ni di snortio gymaint o Sonic sy'n i'n meddwl bod yn ffilm da hefyd. Police Academy 7. Oedd e'n offi cocaine, pam ti'n meddwl bod yn symud mor gyflym? Mushrooms. Be ti'n gwybod am y peth? Hei, dwi di treulio holl gyrfa fi, right, yn trio cael Pac-Man off y pills na, a dwi'n cael unrhyw diolch am y peth? Na, dw! Gan i fynd nôl at Sonic, please. Yeah, sorry. Prick. Roedd y gemau Sonic Adventure ddim yn effernol, beth efo boi wedi stopio fyna, fydden nhw ddim tymlad y drwg. Ond ar ôl hynny, nath o hitio'r powder dipyn yn galad, dechreuodd o'r berthynas fler efo Mary Lovegreen a... Wel, oedd pethau ddim yn dda. Nath o drio am reboot nôl yn 2006, ond oedd e'n weird. Camera ddim yn gweithio, controls effernol bugs, oedd e'n cymryd oesoedd i hyd yn oed lwytho'r peth. Plus, roedd rhan fwyaf o'r gêm yn dilyn ymdrech yn Sonic i menu, fel actual menu. Olion bysedd Lovegreen yn eitha amlwg fanna. Oedd Twilight yn boblogaeth nôl yn 2008, felly roedd Sonic yn meddwl bod yn gallu bod yn werewolf sexy fyd, ond Sonic Unleashed. Ond, doedd o ddim. Game Sonic sydd hefyd yn boenus o ara deg. Ie, mi'n gallu gweld yr elevator pitch nawr. A wedyn, dyna Sonic and the Black Knight. Feddylodd e am gêm ar ôl mynd yn stoned a gwylio Monty Python and the Holy Grail am y degfed gwaith. Exclusive i'r Wii hefyd. Wastad nawr y da. We are the knights who say, we! Oh my god. A tas chi'n gallu dweud un peth o Sonic gwan, be fysa fo? Just tyd yn ôl at yn ia. Mae'n ffain bod gem ati ddim yn gweithio yn 3D. Dio ddim i bawb, just dos nôl at yn rhai 2D. Rho'r booze a drugs a Mary Lovegreen i un ochr. Ys popeth yn iawn. Da ni'n coelio yn y ti, Sonic. Da ni'n caru ti. A Mario? Fi moyn £2.70 fi'n ôl, reit? Felly, a fydd Sonic yn dychwelyd i frig byd y gemau fideo?
Tan parhau i fod yn gysgod o beth oedd o. Amser yn wir a ddengus. Ymunwch efo ni wythnos nesaf pan byddwn ni'n taflu goleini ar berthynas Kim Kardashian a Super Ted.